Le Vietnam brûle au fond de la mer états-unienne, tandis que la tête de William Anderson s'affaisse sur le volant d'une Dodge Dart Phoenix décapotable. Rouge, le sang du Vietnam en flammes. Rouge, la voiture. La mémoire est prisonnière du métal et celle de William est désormais envahie. Anderson's Inn trône comme un phare au milieu de l'île. Le temps n'existe pas ici. Il s'arrête, puis reprend sa course, se faufile entre les heures blanches de la nuit. Il s'immobilise parfois pour se jeter dans la mer. Le temps s'écrase sur la pointe des rochers, frôle la tête de William et s'en va comme un inconnu rejoindre l'horizon. Le jeune homme coupe le moteur de sa rutilante voiture et pénètre dans l'auberge dont il est désormais responsable. Le parfum du foin et de rose sur le déclin imprègne l'endroit. Aux odeurs se mêle le souvenir du bruit apocalyptique des bombardements du Vietnam. Tout repose dans un coffret aux parois immuables, refuge de la tête de William Anderson, désormais rempli de rappels fragmentés. Dans le hall d'entrée, il consulte le registre des inscriptions, puis se rend de son bureau. Il ne résiste pas à la course des heures qui dévalent. Comment seulement lutter contre le jour qui fuit? Celui qui aime se battre en vient à se fouetter lui-même. Il se répète souvent cette phrase. Ça lui donne le sentiment de vaincre l'angoisse qui l'étreint durant les jours sombres. Son visage se creuse, une ride légère apparaît, le sourire naît sur ses lèvres. Une forme d'arrogance l'habite. Il est très beau, toutefois il est seul. William a développé l'habitude de la société comme un réflexe, une seconde nature, mais au fond, c'est un grand solitaire.